بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана тӀекхачча вай Китабул Либас аьллачу дакъан тӀе. ТӀаккха духар дуьйцуш долу дакъа ду хӀара. АллахӀ Дала боху: «يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير». ХӀай Адам тӀаьхье, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша шуна духар доссийна боху, шу Ӏаврат хьулдийр долуш. وريشا аьлча, то есть хаза духар доссийна, тӀе хаза долуш, тӀе дугӀуш долу духар доссийна аьлла, тафсир дина. Делахь а АллахӀ кхерар бохуш долу духар, иза гӀолехь дерг ду шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم». Ша шуна духар доссийна йовхонах шу лардеш а, то есть йовха йолчу хенахь жимма дегӀ шелдеш, тӀаккха шийла долчу хенахь хьан дегӀ дохадеш а аьлла цу юкъа ду. Иштта тӀамехь тӀедугӀуш долу диргӀа, масалан, доспехаш, гӀагӀ. Иза а доссийна ша шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. То есть Дала ша доссар, ша шуна дина долу дика дуьйцуш, ша шуна дина долу ниӀмат хьахош боху. Тахана, масалан, шийла аренга хьо араваьлчи, тӀедугӀу и духар дацахьара, нехан хьал муха хила дара? АллахӀ Ӏазза ва Джалла тайп-тайпана духарш нахана делла, иза Делан ниӀмат ду. Ибн Ӏаббаса боху, пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «البسوا من ثيابكم البياض». Шайн духарх тӀедугӀуш дерг кӀайниг духалаш аьлла. «فإنها من خير ثيابكم». Иза шу духарх уггар диканиг ду шуна боху, кӀай духар леладар ду иза, суннат ду. «وكفنوا فيها موتاكم». Шайн белларш эцу кӀай духар дӀа а хьарчабе боху, то есть марчо кӀай хилар. ТӀаккха диканиг иза кӀайниг леладар ду, кхидинг леладар ца мега боху дац иза, делахь гӀолехь дерг диканиг кӀай духар леладар. Иштта, масалан, марчо кӀайниг хила деза, масалан, кӀай марчо доцуш, я Ӏаьржаниг ду, я баьццарниг ду, иза мегаш ду. Делахь гӀолехь дерг, суннат дерг иза кӀай марчо хилар ду. Иштта Самурас боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамара элира: «البسوا البياض فإنها أطهر وأطيب وكفنوا فيها موتاكم», аьлла. ТӀе баккъалла а шайн кӀай духар дугӀалаш боху пайхамара. Иза тӀех цӀена а ду, иза тӀех дика а ду аьлла. ХӀунда аьлча кӀай духар тӀехь товш а хуьлу иза, бехделча сразу билгалдолу иза. Бехделли иза. Йитта а кхин хӀума дан. Масалан, кхин болу босса цу тӀехь мӀадаш билгал ца йолуш хуьлу. КӀай духар тӀехь сразу къаьста иза. «وكفنوا فيها موتاكم». Эцу кӀай духар чу, то есть марчо кӀай долуш, эцу шайн белларш кӀай марчо чу хьарчабелаш боху пайхамара. Иштта Бараъас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дукха лекха а вацара иза, дукха лоха а вацара иза. Юкъа барамехь рост яра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولقد رأيته في حلة حمراء». Пайхамар тӀейоьхна бедар гира шена боху цӀе йолуш. «ما رأيت شيئا قط أحسن منه». Цул хаза пайхамарна тӀехь хӀума гина ма яцара шена боху дуй. ТӀаккха я пайхамарал хаза хӀума гина ма дацара шена, и цӀе бедар тӀейоьхна волуш. Оццул хаза вара иза аьлла. ТӀаккха кхузахь цӀе аьлла деана, вуьшта пайхамар кхечу хьадисехь ца магийна цӀе духар, духа. ТӀаккха кхузахь ша пайхамар тӀедоьхна иза, цӀе духар. Цуьнан хьал муха ду аьлча, Ӏелимнаха масийтта жоп делла. Цхьа жоп хӀун ду, пайхамаре тӀедоьхна долуш долу духар, тӀаккха цӀурул цӀе хир дац иза. Иза юкъ-юкъахь цӀе хилла иза, юкъ-юкъахь кхин бос хилла цунна. Иштта хилча нагахь санна деккъа цӀе дацахь, масалан, цӀе ду, кади, юкъахь, масалан, я Ӏаьржа ду, юкъахь я цхьа Ӏаьржа узораш ю, я иштта ийна далахь, кӀорза далахь иза, масалан, цӀечунна царна. ТӀаккха мегаш ду и духар тӀедуха. Амма деккъа ша дерриг цӀе далахь, цхьаболу Ӏелимнаха хьарам ду иза аьлла, цхьаболу Ӏелимнаха нежелательно ду иза аьлла, леладар ду и деккъа цӀениг. Цундела цӀе бос, беккъа цӀе, ша ерриг цӀе йолуш, цхьа а хӀума кхеца бошца а йоцуш йолу, кхечу бошца а йоцуш йолу хӀума и цунах иштта духарах генавала веза. Нагахь санна цхьа кхечу басца ийна далахь, тӀаккха тӀедуха мегар ду и духар. Абу Жухьайфас боху: «رأيت النبي صلى الله عليه وسلم بمكة وهو بالأبطح في قبة له حمراء من أدم». ТӀаккха пайхамар гира шена боху Маккахь, Абтахь олуш йолчу меттехь, шена дӀатоьхна четар долуш, цхьана цӀоканах дина дара и четар, и палатка. ТӀаккха Билал аравелира пайхамарна хи эца, ламаз эца, то есть ламаз эца хи дахьаш. Ткъа пайхамар ламаз эцна ваьлча, цунах диссина долу хи наха хьаийдеш хилла-кх, цунах беркат, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах буха йиссина йолу хӀума, цунна дегӀах ца дала беркат дина, цунна дегӀах дӀакъаьстина йолу хӀума беркат дина. Ва пайхамар воцчунна кхин цхьанна а дац иза. ТӀаккха и хи хьаоьцуш берш дуккха а берш бара, цхьаволчо дуккха а дахьора и хи, цхьаволчо кӀезиг дахьора и, ша-ша и хи шена кхачалуш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира боху цӀен духар шена тӀаьхьа долуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хьадис дех дӀаду, хӀокху хьадисехь билгалдолу, цӀен духар аьлла, пайхамар тӀедуьйхинера аьлла. Аса кхузахь а дуьйцуш дерг, ша дерриг цӀен ца хилла цунна, цхьайолу меттигаш цӀен хилла, цхьайолу меттигаш Ӏаьржа хилла я кӀай хилла, кхечу бассана хилла иза олу Ӏелимнаха. Иштта Абу Рамса РафиӀа ат-Тамимис боху: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه ثوبان أخضران». Пайхамар гира шена, боху, тӀехь шиъ баьццара духар долуш. ХӀокху хьадисо баьццара бос лело мегаш хилар гойту. Баьццара хӀума юха мегаш хилар гойту, иза цхьа хьарам ца хилар. Иштта Джабира боху: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل يوم فتح مكة وعليه عمامة سوداء». Пайхамар Макка чу вахара, Макка хьаяьккхинчу хенахь, цуьнан чалба яра корта хьарчийна. И чалбан бос Ӏаьржа бара боху. Иза Ӏаьржа бос болуш яра и чалба. Цундела Ӏаьржа бос болуш чалба лело мегаш хилар гойту, Ӏаьржа бос лело мегаш хилар гойту. ТӀаккха и чалба пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахьарчийна хилла иза, дӀа а хьарчийна цунна, цара цу хенахь йоккха дуккха кӀадина хилла церан и хьарчош йолу чалба юй, дуккха иштта тӀехьарчо я доккха кӀади йолуш хилла иза. Цунах сов яьлла йолуш хилла иза, агӀо белшаш юккъе вахъяц хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шина белшаш юккъе вахъяц хилла. ТӀаккха иштта хутба дечу хенахь а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехь хилла цунна иза чалба Ӏаьржа йолуш. Иштта Ӏаишата боху: «كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب بيض سحولية من كرسف ليس فيها قميص ولا عمامة». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марчо, кхаа марчонна юкъахь хьарчийра иза боху. Сухьули олуш долчу меттехь, цигахь дина долу марчо хилла иза, бамбанах долуш долу марчо. ТӀаккха, то есть хлопоках дина марчо хилла иза. Эцу марчонна юкъе хьарчийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа марчонна тӀе. Иштта боху Ӏаишата: «خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة», пайхамар цхьана дийнахь аравелира, «وعليه مرط مرحل من شعر أسود». Пайхамар тӀеюьйхина духар дара цунна боху. ТӀехь сурт а долуш. Ну, и сурт хӀун сурт дара? Эмкалан тӀе юьллуш йолу хӀума юй, масалан, нуьйр санна. Иштта эцу хӀуманна сурт дара. Эмкалан цхьана чохь са долчу хӀуманна сурт дацара. Иза нуьйр санна хӀума, иштта хӀума яра цунна тӀе йиллина. Цундела эцу хьадисо хӀун гойту вайна? ТӀехь сурт долуш долу хӀума тӀеюха мегаш ю, адамийн чохь са долу хӀума ца хилча, масалан, дитт ду, я цӀенов ду, ца, иштта и тайпа, я машен ю. عن المغيرة بن شعبة قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليل في مسير فقال لي. Цхьана дийнахь пайхамарца буьйсанна воьдуш вара ша, боху МугӀирата. Пайхамар элира шега: «Хи дуй хьоьга?» аьлла. Ша элира: «Ду», аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа а воьссина, генна буьйса яра, дуккха Ӏаьржа буьйса яра иза, шех къайлаваллалц дӀавахара иза, боху. ТӀаккха цундела стаг, масалан, ламазан шен ара воьдучу хенахь, аренгахь ву-кх иза. Даже хьо цхьана къайлаваьлча хьо гуш валахь а, хьо ца галлалц дӀавахар суннат ду. Гуттар генна хьо даже дӀахьаьжча гур воцуш ду, оццул полный къайлавалар. Даже хьо дӀахьаьжча гур а воцуш, иштта дӀавахар суннат ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамар хьавеара ламаз оьцучу хенахь, ша цунна ламаз оьцуш хи тӀе доьттира боху цуьнан куьйгаш тӀе. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен юьхь йиллира. ТӀаккха хӀокхахь ламаз оьцуш волчу стагана гӀо дан мегаш хилар гойту, цунна хи дуттуш, масалан, цунна чохь хи долу пхьера дӀакховдош. Пайхамаран тӀе йоьхна, масалан, тӀаргӀанах йина, тӀетиллина иза тужург санна иштта и хилла-кх цунна еха. Къамис хилла-кх цунна, стом йолуш. فلم يستطع أن يخرج ذراعيه منها حتى أخرجهما من أسفل الجبة. Цунна пхьош дукха дуьту долуш пайхамар иза куьйгаш цу чухула ара ца даха делира боху. Уьш ара а ца даха, то есть хьал ца теттира цу тера цунна уьш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ши куьг буххал хьакхавдайра боху, дуй. То есть и хьала а яхийтина иза, и тӀетесина, то есть тӀеюьйхина йолуш йолу хӀума. ХӀунда аьлча дукха шийла хан хилла, и шийла хан йолу дела, иштта мелла тӀелетта йолуш хӀума лелош хилла цу пхьош. Вуьшта церан пхьош Ӏарбойн муха хилла, чӀогӀа даккхий хуьлуш хилла церан пхьош ду, иштта хӀинца. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна хӀун, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта тӀаргӀанах йина эс кепара йолуш хӀума тӀеюхуш хилар, иза тӀеюху мегаш хилар. Иштта Умму Саламас боху: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. Пайхамарна уггарра дукха дезаш долу духар иза къамис яра боху, то есть хӀара санниг йоккха къамис, то есть цхьа коч, цхьа тӀеюхар. Ӏарбоша вайна ма хаъара цу хенахь, тӀаккха хӀинца Йеменехь цигахь хӀинца а леладо иза. Цара изарий, Масала, хьаьжцӀахь ду, Ӏумрат деча мо йохку юккъе изий, тӀехула, масала, цхьа кӀаде, иш шиъ хила цара лелош. ТӀаккха обычно шайн дахар дуй, цигахь иш лелош хила цара, изар йохкий, тӀехула тӀе хӀума юхий. Ши духар хилла церан. Но пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьа духар дукха дезаш хилла цунна бах дуй, духар ша юггар дукха, и цхьаъ тӀедуха атта ду иза, тӀаккха ларда атта ду иза. Иштта Асма бинт Язид ал-Ансарияс бах: «كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ». То есть пайхамар пхьош хӀокху метте кхаччалц дара боху, то есть куьйга даьӀахк хӀокху кхаччалц хуьлура цунна, кхин деха вахьа доцуш. Иштта Ибн Ӏумара бах: «أن النبي صلى الله عليه وسلم قال», пайхамар аьлла: «من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة». Шен тӀейогӀу бедар текхош волу стаг лаьттаха, кураллица, кураллеш. АллахӀ къематдийнахь цуьнга хьожур вац аьлла. Ткъа Абу Бакарс элира, хӀай Делан элча, шен иштта бедар вахьа йолу, лаха вахьа йолу иза, лаьттан тӀе текхаш. Ша сих-сих цунна тидо еш ца хилча дуй. Ткъа пайхамар элира Абу Бакаре: «إنك لست ممن يفعله خيلاء». Хьо баккъалла и куралли дуьхьа лелош верг вац, хӀай Абу Бакар, аьлла. ТӀаккха цундела кураллица ахьа кога хьаркашал вахьа яхча, иза мегаш дац, иза даккхий къинош ду иза. ТӀаккха даккхий къинош ду, АллахӀ Ӏазза ва Жалла шега хьожур воцуш къематдийнахь. Абу ХӀурайрат бах, пайхамар элира: «لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا», аьлла. Шен изарра, изар вай ма-аллара, и цара тӀеюхуш йолу кӀаде ду-кх иза, ду иза, пояса да, когаш тӀе кхаччалц. Иза шен кога шина хьаркал вахьа долийча верг, кураллица, кураллеш, Ӏарбоша кураллеш хилла и деха духар лелочу хенахь доцу ца леладеш. Цундела и кураллеш и деха вахьа долийча верг АллахӀ Ӏазза ва Жалла цуьнга къематдийнахь хьожур вац аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار», аьлла. Шина кога хьаркал а шен изар вахьа ялийтина верг, иза жоьжахати чохь хир ю аьлла. Кхузахь куралла хьаха а ца йина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Ӏелам наха бах, кураллица хьахийначун кхин а доккха къа ду иза. АллахӀ Дела къематдийнахь хьожур вац цуьнга. ТӀаккха Ӏазап хир ду цунна. Куралла а йоцуш цо вахьа дахийтчи, тӀаккха и меттигаш, кога хьаркашал цо вахьа ялийтчи, и меттиг жоьжахати чохь хир ю цунна аьлла. ТӀаккха цу юкъе йогӀу, масалан, хача я кхега аьлчи, цхьаболу Ӏелам наха именно изар йогӀу аьлла цу юкъе, хӀунда хьадисехь хьахийнарг и ду аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха хача а цу юкъе йогӀу аьлла, хӀунда аьлчи пайхамар изар хьахийна, цара шен замангахь лелош бедар и хиллан дела аьлла. То есть иза разногласие йолуш хӀума ду иза, то есть кога хача ялахь иза хьалакхаччалц дика ду, хьалакхаччийна или йоцу лелийна кога хьаркашал вахьа ца йолийча. Иштта Абу Зарра бах, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم», аьлла. Кхо стаге АллахӀ Ӏазза ва Жалла къематдийнахь хьожур вац аьлла. Иза я Дала уьш къинойх цӀанбийр бац, царна лазаме хир долу Ӏазап хир ду. И пайхамар кхузза элира цо и хӀума. Ткъа Абу Зарра элира: «خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟» аьлла. Ма дакъаза бевлла нах бу уьш. То есть АллахӀ шайга хьажа а ца хьожуш, АллахӀ къинойх цӀан ца беш, шайн лазаме Ӏазап хир долу нах, уьш муьлш бу, хӀай Делан элча? Пайхамар элира: «المسبل», то есть шен кога хьаркал вахьа йолийча верг ву. «والمنان», тӀаккха иштта ша цхьана сагӀана хӀума елчи, юха цунна тӀехъетташ лелаш верг ву. То есть ахь цхьана стагана дика до ахь, или цхьа сагӀана хӀума ло ахь, цул тӀаьхьа цунна тӀехдетташ лела-кх хьо иза. Ас хьуна хӀара ца дира, ас хьуна гӀо ца дира, масалан, оьшучохь хӀара ца дира хьуна бохуш, юха-юха тӀехдеттар. То есть иза ахь делла сагӀа дохош хӀума ду иза, цунна ял уже дӀайоккху ахь и хӀума дийцаро. ТӀаккха не только ял дӀайоккху, ял дӀаяьккхинчул тӀаьхьа лазаме Ӏазап хуьлу цунна. Цундела и ша дина долуш долу дика стага дицдан дезаш ду, дийца дезаш дац. «والمنفق سلعته بالحلف الكاذب». Иштта, эцу кхааннах ву АллахӀ шена Ӏазап дийр долуш долу, шега хьожур воцуш, къинойх цӀанвийр воцуш волчух, шен юхкуш йолу хӀума иза харц дуйнаш дууш йохкар. Харц дуйнаш дууш. Масалан, ша белла боцу мах белла бохуш. Масалан, цхьа ван 500 эцна, цо, валлахӀи, хьайна де ша 600 эцна или 1000 эцна. Я, масалан, цхьа подделка цо хьаеана. У оригинал ю хӀара. Я цхьа ван Турцера еана, цо ву ша цхьа Италера еана ша бохуш. Муьлхха кеп цо аьшпаш буьйцуш балахь, и хӀума юхкуш волуш. Харц аьшпаш буьйцуш нахана товар духкуш волу стаг вуй. Иза АллахӀ къематдийнахь хьожур вац цаьрга, Дала къинойх цӀанбийр бац уьш, Дала гечдийр дац цаьрга. ТӀаккха лазаме хир долу Ӏазап хир ду царна боху. Иштта Ибн Ӏумара боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «الإسبال في الإزار والقميص والعمامة من جر شيئا خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة», аьлла. То есть я изар ялахь, я тӀейохна къамис, масала, хӀара санна йолу и къамис ялахь, я коьрта тиллина чалба ялахь, уьш кога хьаркал цо вахьаялийтахь, куралла а еш, АллахӀ къематдийнахь цуьнга хьожур вац аьлла. Иштта Абу Журай Джабир ибн Сулаймас боху: «رأيت رجلا يستر الناس عن رأيه». Шена цхьа стаг гира, цо аьлларг наха дора. «لا يقول شيئا إلا صدروا عنه». Цо аьлла муьлхха хӀума чекхдоккхура цара. Ша элира: «Мила ву иза?» аьлла. Наха элира: «Иза АллахӀан элча ву», аьлла. Ша цунна тӀе а вахана элира: «عليك السلام، يا رسول الله», аьлла, шозза. Пайхамар элира: «لا تقل عليك السلام». То есть «عليك السلام» ма ала, элира. Иза беллачу нахе олуш ду иза «عليك السلام». Мелхо «السلام عليك» ала аьлла. То есть Ӏарбоша «عليك السلام» беллачу нахе олуш хилла. Цундела пайхамара динехь ала дезаш дерг «السلام عليك» или «السلام عليكم» ала. Ша элира цуьнга боху: «Хьо Делан элча ву», аьлла. Ша элира боху: «Хьо Делан элча ву», аьлла. Пайхамар элира: «أنا رسول الله», ву ша аьлла. Ша АллахӀан элча ву. И АллахӀ ву иза, хьоьга зе кхаьчча, ахь цуьнга дехча, хьоьгара зе дӀаайдеш волу. Хьоьга цхьа хало кхаьчча, йокъалла хӀоьттина шарахь, ахь цуьнга дехча, хьуна стом луш волу АллахӀ ву иза. Хьо нагахь санна цхьа эрна арахь висича, хьан тӀе хууш йолу хӀума яйна хьо висичи, ахь шега дехча, хьоьга юхадерзош волу АллахӀ, цуьнан элча ву ша, элира пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо ваийтина ву ша аьлла. ТӀаккха ша элира боху: «Делан элча, шена хьехар дехьа», аьлла. Пайхамар элира: «لا تسبن أحدا», цхьанна а еппарш ма е аьлла. То есть луьйш, нахана луьйш еппарш ма е аьлла. Ша элира, цул тӀаьхьа дуьйна дӀа пайхамара и шега аьлча дуьйна дӀа, я маьрша стаг, я лай, я акха хӀума, эмкалег, ур-атталла, масала, хьалаьцча уьстагӀ берг, цхьанна хӀумма а аьлла дацара ша боху. Чохь са доцучунна, са доцучунна, лайна, маьршачунна цкъа а вон хӀума аьлла дацара ша. Царна еппарш еш. «ولا تحقرن من المعروف شيئا», элира цо пайхамара шега. Иштта ахь деш долу дика и мел кӀезиг далахь а, иза лахара хетий, кӀезиг хетий, Ӏад ма дита, элира. Мел кӀеззиг ахь деш долу хӀума, масала, новкъахь хьуна цхьа хӀума гича, и хьаэцна дӀаяьккхина дуй, муьлхха хӀума кӀезиг ма хета. «وأن تكلم أخاك وأنت منبسط إليه وجهك». Иштта хьайн бусалба вешица къамел де, цунна велавелла а волуш. «إن ذلك من المعروف». Иштта ахь хьан вешица къамел дар, иза дика хӀуманах ду хьуна иза. «وارفع إزارك إلى نصف الساق», аьлла. ТӀаккха хьайн изар, иза ност юккъе хьалаайъе аьлла. То есть суннат дерг дика хӀума мел ду, ност йолчче хьалаайдар ду шен духар дуй. Кога хьаьркашал лаха, цу тӀе кхаччалц вахьаяхийтар, цул тӀех ца йолуьйтуш. Кога хьаьркашал жимма лакхахь йолуш йисар. Иза уже магийна хӀума ду. Кога хьаьркашал вахьаяккха уже магийна дац. ТӀаккха суннат дерг хӀун ду, нийсса юккъахь сацор ду, то есть ност юккъахь. Иштта. Масалан, духархьа, деха духар хилча, иштта сацдар и суннат ду. Цул жима вахьадалийта мегаш ду. Ткъа кога хьаьркашал вахьадалийта мегаш дац. ТӀаккха, «فإن أبيت فإلى الكعبين», элира, то есть хьо ностал кхин а вахьадалийта лууш валахь, оццул хьайна леладан ца лаахь, тӀаккха кога хьаьркашал оццул леладе аьлла. «وإياك وإسبال الإزار فإنها من المخيلة», аьлла. То есть ларлолахьа, иза кога хьаьркашал вахьадалийтар, я хьайн изар вахьаялийта. Иза кураллах ду хьуна. Баккъалла АллахӀ Далла куралла ца еза хьуна. «وإن امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه». Нагахь санна цхьамма хьуна цхьа яппар яхь, я хьоьга цо, масалан, бехк баьккхи хьоьгахь долуш долу хӀуманца, хьуна цхьа хӀума тӀехтоьху цо хьуна Ӏоттар еш. Ахь цунна Ӏоттар ма елахь боху, хьуна цуьнгахь долуш долу хӀума хьайна дуй хууш долу хӀуманна дуьхьал. Масалан, хьуна цхьана стагехь цхьа ледарло юйха, цо хьан ледарло хьоьга хьахайчи, масалан, дӀавала эццахь иштта дира аьлча. Ва догахь ахь хӀара дира аьлла, цунна и дуьхьал ма ала бах пайхамар. «فإنما وبال ذلك عليه». Цо и аларан къа цунна ду хьуна иза бах. Цо и дарна, цо хьуна цхьа хӀума тӀехтохарна, цунна хьо дуьхьал тӀехдетташ ма лела бах. ХӀунда аьлча цунна шен уже къа хьаэцна, хьо иштта дӀаволавелчи, хьо цо санна хьайна къинош деш волуш ву. ТӀаккха иза ду, юха шолгӀа, и хӀума уже дийца доладелчи, юха цхьаммо хьаолуш, юха вукхо дӀаволуш, дӀаволуш, хьаолуш, гуттар а дахло иза. Дахло иза, иштта долу иза, кхин гена долу иза. Иштта Абу ХӀурайрат бах: «بينما رجل يصلي مسبل إزاره». Цхьа стаг шен иза кога хьаьркашалла изар вахьа а ялийтина ламаз деш вара иза. Ткъа пайхамар элира цуьнга: «Вале, дӀа а вой, ламаз эца», аьлла. И стаг дӀа а вахана ламаз ийцира, цул тӀаьхьа хьавеара. Юха а элира пайхамар: «Вале, дӀа а вой, ламаз эца», аьлла. И стаг дӀа а вахана юха хьавеара. Цул тӀаьхьа элира: «ХӀай Делан элча, шозза и стаге ламаз эца аьлла дӀавахийтира ахь иза, кхоалгӀа хьавеача, шозза ламаз эца хьавеача, кхин хӀума а ца елла цуьнга». Пайхамар элира: «Цо баккъалла шен кога хьаьркашал шен изар вахьаялийтина ламаз дина цо, АллахӀ Дала когал хьаьркаш вахьаялийтина, масалан, изар вахьаялийтина ламаз стага дичи, цунна и къобалдеш дац», аьлла. Цундела ламаз эцайтина цо, и ламаз эцар къинош дӀадойуш долун дела. Ламаз юха деца аьлла цуьнга. Цундела иштта кхераме хӀума ду иза. Иштта Къайс ибн Бишр ат-ТагӀлибис баха, шаьш Абу Дарда волчохь хиъна Ӏаш дара шаьш баха Дамаскехь. Цигахь элчан асхьабашах цхьа сахьаби вара, Сахьл ибн Хьанзалия олуш. ТӀаккха иза ша цхьалха вуьсура иза, цхьа нахаца дӀа ца уьйш, шен ламаз дой, ша Ӏар. Я ламаз деш хуьлура иза, я Дела хьахош, я такбир деш, иштта хуьлура иза. Я ша ма-ваьллехь, шен доьзал болчу дӀавоьдура иза. Цхьа нахаца дӀа а уьйш, шен эрна хан ца йойура цо. Ткъа цхьана дийнахь шайн тӀехволучу хенахь шайна юкъахь Абу Дарда а вара, иза ма вай Делан элчан сахьаби. Ткъа Абу Дардас элира цуьнга: «Хьенех, шайна цхьа дош ала, хьехар дехьа, тхойна пайда а бахьар болуш, хьуна зе хир доцуш цунах», — аьлла. ТӀаккха эцу сахьабичо элира, Сахьлас элира: «Баккъалла а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеман тоба яхийтира, цул тӀаьхьа и тӀеман тоба яхна хьаеара иза. Цхьа стаг цигахь уже шайн хилларг, лелларг дуьйцучу хенахь, цхьамма динарг дуьйцуш бара уьш, цхьана стаг цигахь. Цо иза керстанна Ӏад кхуссучу хенахь цо хӀун элира? Ша, хӀа, дӀалаца хьайна. Ша цхьа хьенех ГӀифари тайпанах къонах ву хьуна ша, эццахь кӀант ву хьуна ша», аьлла. Иштта элира цо. Ткъа цхьаболчара эцу стага и аьлла, цуьнан Ӏамал йоьхна аьлла, то есть, цхьа дозалла деш, куралла еш хӀума ду цо динарг. Ша ГӀифари тайпанах кӀант ву хьуна, хӀа, дӀалаца хьайна аьлла, цхьа ша-ша бӀобулуш санна хӀума дина цо. Эццахь. Масалан, я сан цо хьенех динчун кӀант ву хьуна шен ден цӀе а яьккхина, дӀалаца хьайна бохуш, масалан, автомат етташ ву-кх иза. ХӀокхун кӀант ву хьуна со, масалан, я кхеран тайпанах ву хьуна со, я кхеран хьаваьлла ву хьуна со бохуш, масалан. Иштта иза цхьа дош аьллера эцу сахьабичо, и секха Ӏад кхуссуш. Ткъа цхьаболчара цуьнан Ӏамал йоьхна аьллера, вукхара хӀан-хӀа ца йоьхна цуьнан Ӏамал бохуш, и къовсам болуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан къовсам хезна, аравелира пайхамар: «СубхьаналлахӀ», аьлла. «لا بأس أن يؤجر ويحمد», аьлла. То есть хӀума дац стаганна, Дала ял а елла, цунна хаста а вина иза, аьлла. ТӀаккха иштта меттехь тӀамехь, стаг тӀом бечу хенахь, цу керстана хьалхахь куралла яр, иза мегаш ду. Шен ницкъ гойтуш хуьлийла иза. ТӀаккха и куралла яр рияъан еш яц ахь. И керстан кхин а дог датӀо еш ю ахь дуй. Цунна дог датӀош. И кхин а оьгӀазвохуьйтуш. Цундела болар стеган дечу хенахь, хьавогӀучу хенахь шен гуттар а чӀогӀа мостагӀашна юккъахь хилла и мостагӀашна ган а гуш пайхамар сахьаби. Ткъа цо шен сатта а сецча гуттар а дуй, цхьа аркъал а сецча хьавеана иза, цо мостагӀчунна гойта а гойтуш. Ша царах ца веший. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хӀокху хӀара меттиг йоцчехь АллахӀана уггар ца дезаш болар ду иза, аьлла дуй. Цундела и тӀамехь, иза мостагӀчунна дӀагучу хенахь, царна иза мостагӀчунна хьайн куралла, церах ца вашар, бусулбанех дух айелла хилар, ийман хилар, иштта дӀагойтучу меттехь хӀума дац иза. Цундела пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цу стаго аьллачехь къа дац цунна иза. Цо и кхуссучу хенахь, хӀа, ша дӀалаца хьайна, ша ГӀифари тайпанах кӀант ву хьуна ша, аьлла, цо кхоьссина секха Ӏад. То есть иза мостагӀчунна оьгӀазло сов йоккхуш, царна хьалха Ӏаш и къонахалла дӀагойтуш дина ду цо иза. ТӀаккха и мостагӀа воцчехь ма ца диний цо, бусулба нахана дуьхьал ца даьккхина цо, бусулба нахаца лелош ма ца хилий цо и хӀума. Тахана бусулба нахана юха вовшах юккъехь йо и кураллаш. Иза эццахь да, Далла езаш куралла яц иза. МостагӀчунна хьалха гойтуш йолу куралла эццахь езаш ю. Цул тӀаьхьа и дош эцу сахьабичо аьлча, и хилла долу хӀума дийцича, Абу Дарда самукъаделира. Юха иштта цхьана, Абу Дардас элира цо, хьуна пайхамарера хьайна хезна ду хьуна иза аьлла. Цо элира, хезна шена иза аьлла. Юх-юха хоьттуш, юх-юха вукхо хезна шена олуш. Цул тӀаьхьа шолгӀа дийнахь уьш дуьхьал кхетча, юха элира Абу Дардас цуьнга: «Иштта цхьа пайда бахьар долу дош хьехар дехьа тхайна, хьуна зе хир доцуш цунах», аьлла. Юха эцу стага элира, пайхамар олуш хезна шена, المنفق على الخيل كالباسط يده بالصدقة لا يقبضها аьлла. Говранна нафакъат латтош волу стаг, масалан, говранна езарг оьцуш, къи лелош, и стаг шен куьг сагӀана дӀадаьстина стаг ву иза, дӀакъевлина доцуш, даим сагӀана хӀума луш волу стаг санна ву иза аьлла. То есть, хӀунда аьлча и церан замангахь говр даим джихадехь лелош хилла. ТӀаккха и джихадехь лелош хилла и, цунна езарг оьцуш, масалан, я цунна Ӏуналла деш волу стаг джихаде дӀахьажош вай санна ву и герз, то есть и шен нафакъат. Цундела эцу говранна, эцу хӀуманна, цу хӀуманна тӀеман гӀирс хилла-кх иза. Цунна и нафакъат луш верг куьг дӀа а ца хьулдеш, сагӀа луш верг санна ву хьуна иза боху. Юха кхин цхьана дийнахь тӀехвелира и сахьаби, юха а элира цуьнга Абу Дардас, хьехар дайхьа шайна аьлла, хьуна цунах пайда а хир болуш, тхойна зе хир доцуш аьлла. ТӀаккха цу сахьабичо элира, пайхамар элира, Хурайм ал-Асади бохуш волу стаг, ма дика стаг вара иза, шен меш дукха еха а ца лелаяхьара цо. ТӀаккха шен изар, иза цо кога хьаьркашал вахьа а ца ялийтахьара аьлла. И шега хаза ма хеззехь, эцу Хураймо сразу шен меш дӀаехира цо лерг тӀе кхаччалц. Цара я белш тӀе кхаччалц, я лерг тӀе кхаччалц лелош хилла. Кхин дӀа еха лелош ца хилла иза. Кхин дӀа еха лелийча, пайхамарна дика ца хета иза. Цул тӀаьхьа шен иза дӀа а екхира цо, шен меш а дӀахедийра цо, тӀаккха кога тӀе, аьлча кога босса, лерг кӀелдигаш тӀе кхаччалц. Шен изар а дӀахадийра цо. Цул тӀаьхьа юха цхьана дийнахь тӀехволчу и сахьаби Абу Дардас элира цуьнга, хьехар дехьа шена аьлла. Юха элира цо, эцу сахьабичо, элчано олуш хеза шена: «إنكم قادمون على إخوانكم». Шу шайн вежаршна тӀедоьлхуш ду шуна, «فأصلحوا رحالكم», аьлла. ТӀаккха шайн эмкал, масалан, тӀетессина нуьйрал и хӀума дика дӀанисъелаш. Шайн духар а диканиг тӀедухалаш аьлла. Шу нахана юккъахь, масалан, родинка муха хир бара, и санна хила, хьакъаьсташ хила, цӀена дика духар духий, волаш аьлла. «فإن الله لا يحب الفحش ولا التفحش». АллахӀ Ӏазза ва Джалла дезаш вац боьхаллай, ирчаллай. Иза мотт хуьлийла, иза стеган лийбеш болу ирчаллий, боьхаллий. Я цхьа цӀена ца лелар хуьлийла, иза бусулба стеган цӀена лела везаш ву. Кура лела везаш вац, цӀена лела везаш ву. Абу СаӀид ал-Худрис баха, пайхамар элира: бусулба стеган изар, иза ност йолчу кхаччалц хила дезаш ю. Настара вахьаялар хӀума дац, кога хьаьркашал кхаччалц. Кога хьаьркашал лахара вахьаерг иза жоьжахати чохь хир ю аьлла. Амма кураллица цо и такхаяхь, АллахӀ цуьнга хьожур вац къематдийнахь аьлла. Ибн Ӏумара баха, пайхамарна тӀехвелира ша цхьана дийнахь, шен изараш мелла а цхьа ваха хецнера шен иза. Цо элира шега: «ХӀай Ӏабдуллахь, – аьлла, – хьалаайъе хьайн изар», – аьлла. Ша хьалаайира иза. Кхин а хьалаайъе элира, кхин а хьалаайира ша. ТӀаккха мича кхаччалц аьлла хаьттира цуьнга, гондахь хьаш бу. Кога ност йолчу кхаччалц хьалаайира ша иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, шен бедарра текхош волу стаг кураллица, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь хьожур вац цуьнга. Ткъа Умму Саламас элира: «ХӀай Делан элча, шаьш зударий бу, тӀаккха шайн коч хӀума шаьш хӀун дан деза тӀаккха? Шаьш иштта хьалаайа еза иза», аьлча, пайхамар элира: «Аша вахьахеца еза», аьлла. ТӀаккха цхьа шай, масалан, хӀокхуьнца цхьа пядь йогӀу цунах, цхьа ша оццул вахьахеца мегар ду шуна. Масалан, оццул лаьттах такха мегаш ду царна. Ткъа когаш шайн гучудовларна кхоьру шаьш аьлча, пайхамар элира, тӀаккха цхьа дол, цхьа локоть вахьахеца мегар ду шуна аьлла. Оццул кхин сов ялийта мегар ду шуна аьлла зударшна. Амма церан зударий муха хилла, шайн ког гучубаларна кхоьруш хилла. Тахана и ца гарна кхоьруш санна лелабу цхьаболу зударий. Иштта духар, кура духар или деза духар эр ду-кх вай, кура аьлча, деза духар стага Ӏаддитахь и тӀе ца духуш Делан дуьхьа. Цунна дозалла хӀун ду? МуӀаз ибн Анас ву баха. Пайхамар элира: «من ترك اللباس تواضعا لله وهو يقدر عليه». Стага духар Ӏаддитахь, Далла хьалха эсала хуьлуш, то есть скромный хуьлуш дуй. ТӀаккха и эца ницкъ кхочуш волуш. Цо и Ӏаддитира и духар, масалан, деза духар ца духуш. Ницкъ кхочуш ву иза эца, ницкъ ца кхаьчча, хьан ма дуьту иза. Ну, ницкъ кхочуш волуш Ӏаддитира цо иза. «دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره من أي حلل الإيمان شاء يلبسها». Ткъа АллахӀ Дала къематдийнахь массарна хьалха ган а гуш, и стаг хьакхойкхур ву. Хьайн деза духар хьахаржа хьайна аьлла, то есть ийман духар ша, хьайн деза духар хьахаржа тӀедуха хьайна аьлла, Дала хьакхойкхур ву и стаг. Цундела юкъа барамехь йолуш долу духар леладар и суннат ду. ТӀаккха юкъа барамехь долуш долу духар лелайчхьана, гуттар цхьа савваьлла. ТӀедуха мегий аьлча, тӀедуха мега хьуна деза духар. Ну, ахь Делан дуьхьа цхьа наха хьан ца къаста. Цхьа юкъа барамехь долу хьайн духар ахь лелийчи, Дала хьуна оццу иштта дика бекхам бийр болуш ду. Хьайн ницкъ а кхочуш и хӀума дан. Цундела Ибну Джавзис хӀун боху: «كان السلف يلبسون الثياب المتوسطة لا المترفعة ولا الدون». Вай салафаша, сахьабаша, цара духар муха дугӀуш хилла, юкъа барамехь долуш долу духар дугӀуш хилла. Деза духар дугӀуш ца хилла цара, я гуттар цхьа зарз доьлла, хӀули цхьа цхьаммо ца оьшуш долу духар дугӀуш ца хилла цара, цхьа нахана юкъахь аскетично хьакъеста гӀерташ. «ويتخيرون أجودها للجمعة والعيدين وللقاء الإخوان». Уггар тоьлла долу духар рузбане воьдуш, тӀаккха Ӏийдане воьдуш, вежаршца цхьаьнакхетчахь духура цара боху. «ولم يكن تخير الأجود عندهم قبيحا». ТӀаккха иза дика хаьржина долу духар, иза царна гергахь диканиг хууш хилла цара, и диканиг хаьржина тӀедоьхчи, иштта меттехь рузбане воьдуш, тӀаккха Ӏийдане воьдуш, тӀаккха хьо цхьана хьошалгӀа воьдуш, вежаршца цхьаьнакхетча воьдуш, иза вон лоруш хӀума дацара цара боху шайна юкъахь. Цундела юкъа барамехь духар стага леладарх куралла йолуш хӀума дац иза, дуй? Куралла йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха даже ахь дезниг эцчи хьуна къа дац. Ахь хьайна Дала делла ниӀмат, масалан, цунах куралла а ца еш, хьайна просто дезарна ахь эцча. Ма эца а ца оьцуш ахь иза, гуттар дезниг а ца оьцуш, Ӏаддитий-кх ахь иза, Ӏадда а диттина, цхьа юкъа барамехь наха лелош дерг ийций-кх ахь. Ял ю-кх хьуна тӀаккха. Цундела боху Ибн Хьаджара: нагахь санна стага дика духар тӀедухахь, Дала шена делла долуш долу ниӀмат гучудаккха нахана, кхечарна гайта ниятца, Дала шена дина долу ниӀматан шукар деш, тӀаккха и шен санна духар доцуш волу стагана цхьа лахара хетар доцуша, иштта и цо дичи, цхьа а хӀума дац хьуна цигахь боху. Цунна иза хьанал ду боху. Мел дукха мах болуш и далахь а дуй. Стаг, масалан, дуккха даьхни долуш волу стаг ву, цо шеца догӀуш долу, шен даьхни царна таро йолуш долу цо духар доьхчи, цуьнга бехк баккха хӀума дац цигахь. Цо куралла еш и мел воцу дуй, куралла еш мел воцу, тӀаккха кхечарах кхаьрдаш мел воцу. Цундела Ибн Таймияс боху: «وتكره الشهرة من الثياب وهو المترفع الخارج عن العادة». Цхьа гуттар Ӏадатал тӀехдаьлла цхьа деза духар дуй. Дезниг хуьлу, цхьа гуттар массара тӀе пӀелг хьажош дезниг хуьлу. Иза леладар, я гуттар цхьа тиш духар леладар, цхьа Ӏадатах цхьа дӀакъаьстина, гуттар дуй цхьа нахана тиш хеташ. И леладар иза шиъ нежелательно хӀума ду хьуна боху. Салафаша юккъера барам хууш хиллера боху. Я деза духар дугӀуш, я вообще лахара духар дугӀуш, цигахь церан нияташ Делан дуьхьа хуьлуш хилла. Юкъа барамехь дерг хууш хилла цара. Иза гӀолехь дерг ду, белхашка уггар диканиг юкъа барамехь дерг ду аьлла. Амма нахана юкъахь цхьа куралла яй, иштта тӀедухар, эццехь цхьа шеко яц, иза вообще хьарам хӀума ду. И хьарам хилар тӀехь шеко яц, куралла еш ши. ТӀейогӀун, масалан, цхьа Дольче Габбана тӀейогӀун куралла еш, масалан, стаг волавелча, я шега нах хьахьовжийтархьама куралла еш. Иза къа ду, иза хьарам ду. ТӀаккха куралла йолуш волу стаг вайна ма-хаъара, мискъала зарра и куралла ялахь жоьжахати гӀур ву, иза ялсамане гӀур вац. ТӀаккха иштта Ӏабдуллас боху, цхьа стаг, цхьа жима къонах вара, Ӏумарна тӀехволучу хенахь, Ӏумар шен чов хилла вахьа воьжура, дӀакхалха хан ю иза. Нах цуьнан гондахь гулбелла а болуш. Ткъа Ӏумарс элира къонахчуьнга: «ХӀай сан вешин кӀант», – аьлла. «Хьалаайъа хьайн изар», – элира цо. «Иза АллахӀана тӀех чӀогӀа кхоьруш а ду хьуна, хьан бедар тӀех чӀогӀа цӀена а ю хьуна», – аьлла. Ткъа Ӏабдуллахьа боху: «يرحم الله عمر، لم يمنعه ما كان فيه أنه رأى حقا لله يتكلم فيه». ТӀаккха Ӏумар оццу хьолехь волушшехь, оцу дӀакхалха герга вахана ву-кх иза. Оццул шен хьал долушшехь, Делан хьакъ гича, и нахана дӀахьахийра цо, и дӀахьахош, и дӀа ца олуш ца витира эцу хӀумано, оццу шен хьолехь волушшехь. И стаге когал вахьаяьлла, то есть кога хьаьркашал вахьаяьлла и гича, хьалаайъе элира цо. ТӀе юха хьайна, то есть хьалаайъе, иштта лелае иза. И цӀена а ю хьуна цкъа делахь, тӀаккха Делах кхерарна тӀе нисвеш ду хьуна иза. Лакоста аьлча, и сагал хӀума яц, цу тӀехь иза хилча мегар яц. Къаьсташ елахь мегаш яц иза. билггал къаьсташ яц, цхьа корта хӀума я къаьсташ яц, кхин или просто цхьа плоский, цхьа кеп ю, ну, тӀехь я бӀаьрг, мара цхьа хӀума къаьсташ яц, цхьа тӀаккха хӀума дац. Иштта хӀара дакъа юкъа барамехь долу духар леладар, тӀаккха Дала хьайна делла ниӀмат ахь гайтар, иза Далла дезаш хӀума ду. Масалан, пайхамара аьлла: «إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده», аьлла. Далла деза ша дина долуш долу ниӀмат цунна лар лайно шена тӀехь гайтар. Дала хьайна цхьа дика динехь, и хьайна тӀехь гайтар, масалан, духар ду, цхьа дика духар ахь хьайна тӀехь ду леладар. Дала хьайна делла долу ниӀмат гойтуш, масалан, цунна шукар деш, иштта леладар хӀума дац, иза Далла дезаш хӀума ду иза. Иштта Ӏумара аьлла, пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تلبسوا الحرير، فإن من لبسه في الدنيا لم يلبسه في الآخرة», аьлла. ТӀаккха шёлк ма леладелаш элира, даре ма леладе аьлла. Баккъалла дуьнен чохь и даре лелош волу стаг, то есть шёлковый хӀумаш лелош волу стаг, къематдийнахь тӀедухур дац цо иза. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и шёлк лелош волу стаг къематдийнахь цхьа а дакъа хир дац цунна, то есть эхартахь цхьа а дикан дакъа хир дац цунна бохург ду иза. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь и лелочунна къематдийнахь духур дац цунна, цунна цхьатерра хьадеш долуш. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана куьйга шен даре хьа а лаьцна, вукху куьйга деше хьа а лаьцна, пайхамара элира: «إن هذين حرام على ذكور أمتي». Баккъалла хӀара шиъ деши, даре, духар сан умматехь болчу боьрша нахана хьарам ду иза аьлла. Цундела деши, тӀаккха даре, шёлковый хӀума лелар бусулба стагана, боьрша стагана хьарам ду иза. ТӀаккха деши лелош волу стаг, цундела цунна само яйта еза. Цхьа деши сахьт кхидерг цхьаволчунна хууш, ца хууш хуьлу иза, хьарам хилар билгалдаккха деза. Абу Муса ал-АшӀарис баха, пайхамара элира: «حرم لباس الحرير والذهب على ذكور أمتي وأحل لإناثهم». АллахӀ Дала даре а, шёлк, тӀаккха деши а сан умматехь болчу боьрша нахана хьарам дина иза, зударшна мага а дина иза. Цундела зударшах тарвалар ду деши леладар. Хьузайфата аьлла: «نهانا النبي صلى الله عليه وسلم أن نشرب في آنية الذهب والفضة». Пайхамара тхойна магийна дацара деши я дети пхьегӀан чуьра хӀумма а мала яа, я цу чуьра хӀумма яа магийна дацара тхойна. Цундела деши, дети хуьлийла и пхьегӀа, я деших, детех опалённый хуьлийла иза, басар дина, масалан, баккъал долу дешех или детех. Я баккъал ша деши, дети хуьлийла и полностью иза. Я цунна тӀе, я деши, дети тӀехьаккха хуьлийла цунна, миша ерриг цхьатерра ду. Хьарам ду цу чуьра хӀума яа, хьарам ду цу чуьра хи мала а, хьарам ду цу чуьра хӀума яа, тӀаккха ша дерг хьарам ду иза. И лела а хьарам ду, и чохь хазаллин дӀатоха а хьарам ду. Масалан, деши, дети Ӏайгаш хуьлийла, мӀараш хуьлийла, хьарам ду иза. ТӀаккха: «وعن لبس الحرير والديباج وأن نجلس عليه». Иштта пайхамара тхойна магийна дацара, нахью дина хӀума дара, даре хӀума лелаяр а, цу тӀе охьахийшар а. Масалан, шёлк, цӀенна шёлка гӀанташ ду-кх, масалан, я диван ю, я цу тӀе тесина кӀаде ю, я чехол ю, любой хӀума цу тӀе охьахаа хьарам ду, мегаш дац и боьрша стагана. Амма и шёлка шин кепара хуьлуш ду. Шёлк баккъал шёлка ду, тӀаккха иза искусственный шёлка ду, шёлк ду бохуш просто кӀаде. Обычно кхеча цхьа шёлка доцуш, кхеча тайнаш а дина. Иза эцу юкъа догӀуш дац, искусственный шёлк ду, эцу юкъа догӀуш дац. А важа шёлка до, нӀаьнех хьадоккхуш ду-кх иза, нӀаьнеш деш ду-кх и шёлк ду. Иза хьарам ду, иза лело мегаш дац. Амма лело мегаш хан я йогӀу, масалан, шёлк цхьа шариӀатехь цхьана меттехь магийна ду иза аьлча, цхьацца меттигаш ю. Царах ю, масалан, пайхамара Зубайр, Ӏабдуррахьман бин Ӏауфана магийна, цаьршинна гирз даьлла хилла кӀамлуш гуттар, любой духар тӀедохча кӀамлуш, цаьршинна магийна и шёлк тӀедуха. То есть необходимость ю, хӀунда аьлча и шёлкано мелла а кожа кӀеда йолуш, и шёлка кӀеда ду, тӀаккха цуьнца гирз даьлла, масалан, кӀам дар кхечу стагана дӀадоккху цо. Кхидолу духар санна ца хуьлу цунна. Эцу меттехь магийна иза. Кхийолу меттигаш мегаш яц, шёлк, цӀена шёлк леладар. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью динчу хӀуманах ду, МуӀавияс баха: «لا تركبوا الخز ولا النمار». ТӀаккха шёлкан тӀе охьа а ма хийша даре тӀе, я хищникаш ю, церан цӀокан тӀе охьа а ма хийша аьлла. Иштта цуьнгара деана пайхамар элира аьлла: «نهى عن جلود السباع». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью дира Хищный хӀумаш юй, борзег, крокодил, цӀоькъа лом, лом, масалан, муьлхха а хищный хӀума, церан цӀоканаш лелае пайхамар нахью дира. Чай цу юкъа йогӀу. نهى عن جلود السباع أن تفترش. Уьш бух куза санна вахьтасса магийна дац. Масалан, цхьаболчара леладо кхин, чани кузанаш леладо, масалан. Иза тӀе вахха а ца мега, иза тӀе вахха мегаш, духарна тем более мегаш дац, даже ваххийначи цунна тӀе ха мегаш дац. Иза хьарам ду. باب ما يقول إذا لبس ثوبا جديدا أو نعلا أو نحوه. ТӀаккха стага керла хӀума тӀейоьхча, дан дезаш долу доӀа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа керла духар шегахь хилча, и тӀедухучу хенахь, чалба ега, кхега, муьлхха хӀума, цунна цӀе йоккхура, цо олура: «اللهم لك الحمد، أنت كسوتنيه», олий. Я АллахӀ, хьуна хастам бу, ахь тӀедуьйхи-кх шена хӀара духар, ахь делли-кх шена хӀара аьлла. «أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له», аьлла. Я АллахӀ, хьоьга эцу бедар, цунна диканнах а, и дин, и хӀума шена йина йолуш йолу дика а доьху ша хьоьга. Ша ларло хьоьца цу бедар вонах а, и йина йолуш йолчу, или цунна яздина долчу вонах ларло-кх ша хьоьца, олий, пайхамар доӀа деш хиллера. Цундела и доӀа дар суннат ду. Иштта тӀаьххьара дакъа, иза тӀедухучу хенахь духар хьалха тӀеюха езаш ерг муьлха агӀо ю, аьтту агӀор ю. То есть куьг тӀеюхучу хенахь пхьош, хьалха аьтту куьг доккху, мача тӀеюхуш аьтту, хӀоча тӀеюхуш аьтту. Иза цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين. Коьрта тӀеюхучу хенахь.